99 mga nuevo Kawasaki motorcycle rousers el yaligan na oficina del Police Regional Office 9 del Sabado. Este mga motor, como igual na kose dahil el gobyerno lokal con el Zamboanga City Police Office para el personajes del PNP. Asigun con el portavoz del Police Regional Office 9, Police Superintendent Rogelio Alabata, estaba este mga motor desde PNP National Headquarters que el distribuye con el mga City Police Office, Provincial Police Office y también Municipal Police Stations. Intención asigun del nuevo mga equipo del PNP amo el implementa también con el Counter-Strike Project como cosa taas el PNP na Zamboanga City. Ya ase acorda el PNP que para na official function lang na kondukta del police visibilities, response y otro actividad del PNP el usada de este mga vehikulo. Este la kasigundo batch del dalida del Rouser Motorcycles del PNP aki na Police Regional Office 9 desde el National Headquarters. Albert Luna, Dateline Zamboanga.